poila etu laga kam kuribo. Etia dikhai dia toh eki din te laga ase de moi. Moi direct lagaise na. Hoile bi toh moi experience na sob manu para janibor karne moi etu video banai ase de. Etu ena kati dibi de. Ena kati dibi. Hello, family members. Aji bi notun video ke welcome kuri di ase. Aji toh hoile moi kheti ahi kena ase. Aji toh moi ki dikhai dibole ase koile toh, May 15 te moi dhan halise na. Etu eman ase, etu bi dikhai dibo. Aro banana ghas opor te bi video ekta banabo. Aro etu khuri ekta thaki na, moi khan kotha para toh ikhong koi. Etu ghas para suta ulai. Etu suta ula laga ghas bi dikhai dibo. Aji moi etu khan laga kam kuribole ase. Etu karne kiman jon para sai ase, video toh skip nokuri na last tak sai dibi. Aro poila dhan toh kiman tak ase etu dikhai dibo de. Ahibi eke logot sai kena jabo de. Etu piche te kam toh kuri kena jabo de, family members. Hodai din sai thaka manu khan para dikhi thakibo. Moi la kheti ghor toh etu ase na, etu ase de. Etu karne poila kheti te jai, ki koi, kheti te jai kena dhan toh kiman ase etu poila sai lobo de. Etu toh hoile alu ase, alu sabi. Eneka ulai ase, alu ase de etu. March moina te laga laga ase de. Sabi, niche te kiman ase etu toh sa nai. Etia tak toh moi niche te toh mati bhitor te kiman jai kena ase etu toh sa nai de. Bahar te ula toh eneka ase ajikali na he. Eneka ase de. Aro etu khan toh hoile naga dal na. Naga dal. O tate stick mari thaka toh etu michinga ase de. Etu michinga kuti ase. Lang na, moi khan kotha para lang koi. Mong mong pata. Eneka ase. Dhan toh hoile eneka ulai ase. Sabi. Local losin bi eman bhal ulai ase la. To, eneka ase. Cucumber bi eneka ase. Kunuba chutu ase, kunuba eneka berai ase. He. Eneka ase de. Ghas bi eman bhal ulai ase he. To, eneka ase de. Oh, poila dhan toh eneka ase. He. Dhan toh eneka ulai ase de. Sabi. He. May 15 te hala laga na. Kunuba toh dikhi thakibo, etu May 15 te halise de, family members. Eneka ase. Sabi, sob toh mati upor te ase na he. Sabi, losin bi eman bhal ulai ase he. Aro etu tita kuti ase de etu he. Etu khan toh na tita kuti ase. Sabi, eman mostu mostu ulai ase. Etu toh naga alu. Naga alu ase de. Eneka ase he. Dhan toh eneka ulai ase. Eman toh bishi nai. Ene ekta duita hoile bi toh bhal hi hobo. Eneka ase de. Kheti ghor toh hoile eneka ase. Maiki para bi toh sabi, cucumber khai ase. Bishi mitha ase. Eneka ase. Etu toh hoile kheti kam kura time te na, yate jui lagai dibo, jui lagai di kena na, jui lagai di kena, bandi kena, maki khan nahibole karne eneka bandi na kam kuribo de etu. Kheti ghor toh eneka ase. Sai thaka khan para dikhi thakibo. Eneka ase de. Kuchu bi, kuchu pata bi thik ulai ase. Etu sal te etu kala sabji bi bana nai. Kali kusung banabo. Eneka ase de. Aro banana ghas opor te ahi ase. Etu banana ghas etu ase na. Etu toh hoile etu sabi. Etu eneka ase. Eki din te lagai ase de moi. Etu apna khan ke dikhai dibo koina laga ase na. Aro etu eneka ase na. Eki din te lagaise hoile bi dikhai dibo koina moi etu eku kura nai de. Etu karne moi aji tai ke kam kuribo ase. Aro poila bamboo ekta lagaise na. Bamboo toh hoile eneka ase de. Muribo koile toh poila para muribo thaka na. Etia toh bhal hobo naki? Etia toh eneka ase. Etu karne hapi sabi etu karne sapha kuribo olabo na. Etu karne sapha kuri dibo lage na. Bamboo bi enika ase de. Enika ase. Aro ki kobo? Sota ula laga ghas tu etu ase de. Sapha tu kuri loise moi na, opor tak ase de, opor tak ase. Moi sapha tu kuri loise, hoile bi tai ke olop kam kuribo ase na. Etu ase, opor tak ase. Etu bi ase de, etu bi ase. Etu sota ulaile bishi bhal ulai. Etu ase. Opor tak jai ase na he. Etu pura opor tak ase de. Etu sota ula laga ghas tu na. Etu tu bonga lachi ase, opor tak. Thik lagai na ase, Naga alu, khuri alu, khuri alu, khuli alu koi na. Etu dhan laga opor te pura etu niche tak, opor tak line kurina lagai na ase de. 200 opor te hobo. Diya hoile, etu ki kam kuribo ase koile, poila banana ghas toh etu ki banabole ase, etu poila banai lobo de. Poila etu laga kam kuribo, sabi. Etia dikhai dia toh eki din te laga ase de moi, eki din te. Hoile bi etu toh kile bhal ulai ase koile toh moi kati dise, tate moi bhangai dise na, eneka ase de. Etu aro bi etu khan nai, etu khan toh kati dibo lage de. Etu kati dise koile toh enekai phelai dibi. Aro dangor hoi jabo na. Etu toh moi poila para kati dise na, hoile bi bhal ulai ase. Aro eki din te hala laga toh kile bhal hua nai koile toh, ahibi de. Etu ase na, kati di kena kinaka anise moi direct lagaise na, hoile bi toh moi experience na, sob manu para janibole karne moi etu video banai ase de. Etu karne moi etu toh tai ke tok kurina rakhi ase na, hoile bi aro tai ke tok nadibo na, etu olop osor te ahibi. Enaka kati dibi de. Enaka kati dibi. Katise toh na, etu kata piche te, etia poila bi dikhai dise, olop enaka loose kuri dibi na, enaka loose kuri dibi. Enaka loose kuri dibo lage de. Etu loose kuri dise koile toh ulabo na, yate para ulabo de. Aro ula piche te etu toh dangor hoise. Aro tai side side te na bishi ulabo na, ekta ekta ulabo, etu sai kena kuntu bhal ase etu thakibo lage na, etu rakhibo lage. Kuntu bhal ase etu sai kena etu rakhibo. Aro chutu mutu khan toh ene tao para hoile bi, ki ki para hoile bi ene kati kati na philai dibo lage. Aro etu biya hoise koile toh etu ekta ula toh bhal para ulai, mosto ulai. Eneka ase, sabi. Aro ekta kam toh hoile etu ki ase koile toh, etia toh hoile etu laga kam kuribo de. Etu ase na, etu sota ulabole laga ghas ase. Etu mon di kena eneka kati dibo lage de. Eneka kati dise koile toh olop joldi, olop joldi dangor hoi jai na. Eneka kati dibo lage. Eneka nai. Aro alag toh ulabole nidibo lage. Branch toh bishi ulaise koile toh biya hoi jai na, sitan ulai. Etu karne etu khan toh eneka kati dibo lage de. Etu toh hoile moi opor tak kati dibole ase de. Eneka kati dibi. Sabi. Etu pata bi bishi bhal pata ase. Etu ki ase koile moi khan kotha para chulung koi. Matha khan ki ki bikhaise koile toh etu laga pata eneka singi kena eneka khondaise koile toh eneka nai. Eneka kati dibo lage de. Etu para sota ulaise koile toh bishi bhal ulai. Eneka kati dibo lage. Etia etu katise koile eman tak nai. Ene etu ase kobi na, lamba hoi kena 1 meter nohoile ba 2 feet hoise koile toh kati kena sota ulabo etu. Etu toh bamboo stick ase na, etu ghas te mara laga ase. Etu 2 feet, 2 feet koi, 1 meter nohoile 10 meter bi lamba hoi de etu. Apni upor te ase etu. Etu lamba hoi kena kati kena sota olabo. Etu laga ghas ase de. Kali bosong tu hoile moi etu lamba hoi kena sota olai kena bi moi dikhai dibole family members. Etu karne moi aji tu hoile May 15 te hara laga dhan bi keneka ase na, eneka bhabna kuri thakibo. Etu karne moi aji toh dhan bi dikhai dise. Aru etu khan na eneka ase de. Aji toh tinta video banai kena dikhai di ase. Kiman jon etu video last tak sai dise, thank you. Notun manu para sai thakise koile toh subscribe kuri dibi. Next video ke log kuribo de. Bye bye.